Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Business Association of Nagas pra Dimapur Police ke khushi janaise, transport syndicate laga kingpin ke arrest kuri lua karne. Nagaland State Government Vellore te Naga Patient House bonabole karne plot allotment discuss kuribole Tamil Nadu Chief Minister MK Stalin ke log paise. Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma aji center logote banned outfit HNLC logote peace talks offer to discuss kuri ase. One of the biggest charity te Elon Musk $5.7 billion charity te di dishe. Union Defence Minister Rajnath Singh Manipur te Bharatiya Janata Party election campaign karne punji kene ase, aru tai koise ki North Eastern region para militancy problem khotom kuri dibole ase. Imphal West District te Rajnath Singh pra koise ki central government always prepared ase militant outfits logote kotha kuribole aru region te lasting peace lui ahibole ekta permanent solution ulabole koshish kuri ase koise. AFSPA laga opor te eku commitment laga kotha dia nai aru koise ki BJP laga promise to insurgency aru violence check kuribole ase koise. Rajnath Singh kowa to Manipur te poila moina moina rasta blockades bishi hoi thakise. Kintu BJP state te aha piche te culture of bandhs aru blockades nathaka hoi jaise koise. Manipur laga 60 member assembly karne election polls February 26 aru March 5 tarik te hobole ase. Business Association of Nagas, BAN pra Dimapur Police ke khushi janaise, ekjon Joshi kowa to taike arrest kora karne. Itu manu transport syndicate laga kingpin ase koise. Business Association of Nagas President L Mongkum Jamir aru General Secretary Dr. Yan Muri pra koise ki sob eki logote kam kuri kene state laga economy uthabole kuribo lage. BAN pra duijon maiki ke bi khushi janaise. Mon dangor kuri kene tai khan pra transport mafia laga opor te FIR lodge kuri dia karne. Syndicate problem ekta dangor struggle ase sob business community karne, aru itu roots pra hatai dibole lage koi kene BAN pra koise. Business Association of Nagas pra organizations aru individuals tai khan force kuri kene collection lua nohole bi demand kora itu khan ke book kuri dibo lage aru license bi cancel kuri dibo lage koise. Syndicate mafia chola aru society te inika ulta pulta kam kora khan ke patronize nakuribo lage. Inika manu karne Naga manu laga future generation destroy kuri di ase koi kene BAN pra koise. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC President K Therie pra koise ki NDPP aru NPF ekta hoi jabole ase Manipur aru Arunachal Pradesh situation saise koile to. Aru itu karne NDPP President Chingwang Konyak ke advisor to Chief Minister bonai di kene ase koise. Therie kowa to NPF aru NDPP majote fight itya bi heal hua nai. Hoile bi itya UDA government te eki logote ahi jaise state treasury lutibole aru political solution to delay kuribole eki logote ahise koise. NPF aru NDPP insurgent groups logote bi hand in glove ase aru tai khan CBI aru NIA ke bhoi khai. Tai khan laga opor te corruption charges saise koile to. Therie kowa to Chief Minister Neiphiu Rio sob grab kuribole mon ase. Tai laga age te ki ahe aru tai laga hat te to unaccountable money aru unaccountable land aru properties jama kuri loi kene ase tai, enika koise. Center te non BJP form hua loge Chief Minister Neiphiu Rio BJP ke dump kuri dibole ase. BJP Nagaland te soul nai aru eku lav bi nai, khali power aru money cholai ase koise. Nagaland PWD Minister Tongpang Ozukum aru Tamil Nadu Chief Minister MK Stalin Saint George Fort Chennai te kali log paise aru meeting te Vellore te Naga Patient House karne mati plot ekta allotment laga discussion kurise. Nagaland pra bimar manu bishi Vellore aru Chennai tak jai treatment karne. Chief Minister Neiphiu Rio pra February 1 tarik te Tamil Nadu Chief Minister MK Stalin ke letter te land allotment request kurise Naga Patient House bonabole karne. Chief Minister Neiphiu Rio laga letter follow up kuri kene Minister Ozukum Tamil Nadu Chief Minister ke log paise aru Tamil Nadu laga PWD Secretary, Chennai Municipal Development Authority laga Member Secretary aru Tamil Nadu Housing Board officials ke bi log paise koi kene report paise. Manipur Assembly elections karne Congress Party laga star campaigners, party President Sonia Gandhi, Rahul Gandhi aru Jairam Ramesh milai kene 30 star campaigners Manipur te campaign kuribole ase. Manipur te Assembly elections duita phase te lobole ase, February 28 aru March 5 tarik te. Sonia Gandhi dusra stage te bi star campaigner ase, kintu itya tak tai kote bi actively campaign kora shuru kora nai. Assembly elections karne campaign kuribole Manipur laga former Chief Minister O Ibobi Singh, former Deputy Chief Minister Gaikhangam, Youth Leader Kanhaiya Kumar, Minority Department Chief Imran Pratapgarhi aru Mahila Congress Chief Meta D'Souza bi ase. Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma aji Delhi jai ase. Center logote banned outfit Hynniewtrep National Liberation Council, HNLC, peace talks offer kora toh discuss kuribole. Chief Minister Sangma aru Ministry of Home Affairs officials aji log pai kene HNLC logote kinika talks age jabole ase, etu laga meeting loi ase. Ek bar Ministry of Home Affairs pra acha approval di dise koile toh next step lobo HNLC logote kinika kuribole ase, enika Chief Minister Sangma pra koise. February 8 tarik te HNLC pra janai kene ase ki tai khan peace talks karne ready ase, kintu etu karne preconditions nathakibole lage koi kene ase. Russia aru Ukraine majote ketia bi ki hobole ase, dunia pura rukhi kene sai ase. Enika time te Indian Embassy Ukraine laga capital Kiev pra announce kurise ki Indian citizens Ukraine te thaka khan etia karne temporarily Ukraine pra ulai jabole lage. Indians, Indian students aru jun toh Ukraine te thakibole ekdom essential, important nohoi, tai khan ke current situation sai kene temporarily country charibole statement issue kuri kene ase. Countries bishi etia tai khan laga citizens ke Ukraine pra ulai jabole notice issue kuri kene ase. German Chancellor Olaf Scholz aji Moscow te jai ase. Tai last ditch effort, last try kuri ase situation toh under control loi ahibole. US intelligence pra report kora hisab te toh Russia ready ase aru February 16 kali Ukraine invade kuribole ase koi kene United States laga intelligence pra khobor di kene ase. World's richest person Elon Musk pra tai laga company Tesla laga over 5 million shares charity karne di dise. Etu shares laga worth total dam toh $5.7 billion ase. Aru etu one of the biggest charity ase history te, koi kene Bloomberg pra report kurise. Ja sal October moina te Elon Musk pra United Nations ke $6 billion donate kuri dibo koise, jodi United Nations pra tai ke world hunger kinika solve kuribole ase, etu explain kuribole parise koile toh. Viewers khan sob ke pandemic time te face mask lagabole, hat sapha rakhibole, aru social distance maintain kuribole janai di ase.